Амчыбжь ажәабжьқәеи иалкаахаз ахҭысқәеи амчыбжь алкаақәа рҿы. Бзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Малеиԥҳа. 25 шықәса ҵит, нанҳәа 14 рзы иалагаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шықәсык инеиҳаны ицон. Ари амш аҽны ҳажәлар иргәаладыршәоит иҭахаз Аԥсны аҵеицәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив аҟны имҩаԥго аҭҵаарақәа рыла официалла еилкаауп аибашьра иалахәыз 13 нызқь 900-ҩык рҟынӡа ишынаӡоз. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз 2310-ҩык шыҟаз, 1714-ҩык ауааԥсыра шҭахаз. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз рҟынтәи 290-ҩык шҭахаз, хабарда 118-ҩык шыбжьаӡыз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеижьҭеи 25 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳауаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳалшеит ҳаибашьцәа гәымшәақәа рфырхаҵареи рхамеигӡареи ирыбзоураны. Абри зегьы ҳхамышҭыроуп, убасҟаноуп иӷәӷәоу, иҭышәынтәалоу, ишәарҭадоу аҳәынҭқарра аргылара анҳалшо ҳәа ааԥхьараҿы иҳәоуп. Ааԥхьараҿы иара убас иазгәаҭоуп нанҳәа 14 рзы Аԥсны раԥхьаӡатәи Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ ҳаҭыр дула ишаҳгәалаҳаршәо. Иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара амш Аԥсны ауааԥсыра ҷыдала имҩаԥыргеит. Араионқәа зегьы рыҟны аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵон, иреихырхәон, ҳминуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәон. Аҟәа егьырҭ ақалақьқәа рҿы имҩаԥган иҭахаз аҵеицәа ранацәеи аҿари злахәыз агәалашәаратә акциақәа. Аҷандара ақыҭан имҩаԥган аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз раҳаҭыр азы итрадициатәу анапылампыласразы аицлабра. Аԥсны афырхаҵа Владимир Анцупов игәалашәара иазкын Аҟәа имҩаԥгаз каратэ азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәын 50-ҩык акаратистцәа. Ақырҭцәа иаԥшьыргаз ари аибашьра Аԥсны изхьымсыз ҭаацәара ыҟамзар ҟалап. Ҳажәлар шьаҭанкыла рықәхракәын изышьҭаз ҳаӷацәа. Афырхаҵара ду аарԥшны, ацәгьа еиԥш еидгыланы, Аԥсны ахақәиҭра азааргарц, ԥхьаҟатәи абиԥарақәа аԥеиԥш бзиа роурц азы хамеигӡарала еибашьуан ҳаԥсадгьыл аҵеицәа. Аибашьра мшқәа ҳветеранцәа ахаан ирхамышҭуа ргәалашәараҿы иаанхоит. Ашьжьымҭан, нас, есышықәса ишаҟаҳҵо еиԥш, аибашьцәа лбааит аҷкәынцәа. Ҳаизеит ақыҭа агәаҿы, нас ҳнеит, апамиатник аанаҳхырхәеит, ашәҭ ықәҳҵеит. Аамышьҭахьы иазгәаҳҭеит амш аҽны досу дызҿыз, дахьақәшәаз. Зны лафкгьы уҳәароуп, акгьы алаф алаҳхит. Иаҳгәалаҳаршәеит иҭахаз аҷкәынцәа рхымҩаԥгашьа аибашьраҿы иҳарҳәоз, еибаҳҳәоз алафқәа. Лабра ахырӷәӷәарҭаҿы ҳтәоуп. Уи ашықәс, нас, ишаҳдыруа еиԥш, асы ӷәӷәаны иауит, аҵаагь ҟалеит. Ҳазегьы абас уаҭах хәыҷык, анахь ақырҭуагьы имбап ҳәа иҵәахны иҟаз уаҭах хәыҷык аҟны, нас акрыфарҭа ҳаман, нас ҳшьапы ҳаԥсахуама, ҳшьапанапы ҳаԥсахуама, егьиума, џьарак ҭыԥк ҳаман. Нас убрагьы иҳаман асмена аҟны уаха изыԥсахуаз рыԥсшьарҭа ҭыԥ, насгьы хәыҷык инықәшәаны рыԥсы ахьыршьаша. Иҳақәҳҵоз ҳәа, нас уа аиарҭагьы ус еиҿкааны иҟамызт апол аҟны, иҳақәҳҵон абушлатқәа, мамзаргьы џьара абас идуз, Амҷба Азамаҭ ҳәа дҳаман, аҷкәын бзиа, аилҟьа иакәын. Уаха зегьы дҳалалан дҳахәаԥшуан. Аӡәыр акыр игума, ишьҭоума, ҭаҭынк игхама, егьыҟам ҳәа. Шларбаз ус мҳәа дыҟан, дыҟоуп уажәгьы, Даун аума. Арҭ зегьы-зегьы абушлат рықәиҵон, ируан, уара исықәумҵо, иҳәан. Уара иузхаша аура змоу абушлат ҳамаӡам, уоура уцәоуп. Ари абушлат ҳамаӡам ҳәа. Егьиқәымҵаӡакәа дынхеит дмырԥхаӡакәа. Дзырԥхоз имаӡамкәа. Аибашьра ианалагаз ҳа, нас, Азамаҭ, сара, Абыхәба Адамыр аԥсуа гвардиа ҳалахәын. Аҵыхәтәан, нас, абри аибашьра ианалагоз аламҭалаз мызк шагыз агвардиа, нас, уи рнапы иакын зегьы, агвардиа иаҳа идырмаҷуеит, ԥхьаҟара ҳәа идәықәырҵон. Аха аҷкәынцәа ус икажьны имцеит, акы ҟалозар, егьиуазар ҳәа абас рҽеиқәыршәаны, рҽырхианы иҟан. Аслан Занҭариа усҟантәи аполк аразведка командирс дыҟан. Абри нас аибашьраанӡагь ҳаибадыруан, Тамшьтәан иара, Тамшьгьы дақәтәоу, нас уажәы изеибамдыруа аӡәгьы ҳаҟаӡам, ҳаиҿцаалон, нас бзиа ибон абри иара аԥсуара, абри ахаҵара, аҽырӷәӷәара, абри еидкылан иман Катран агруппа Бабушера ақыҭаҟны. Уи нас закәанла ишахәҭаз асолдаҭцәа наганы аслужба дырҟаҵаны, егьин идырбаны, идырҵаны, азыҟаҵаҩыс дыҟан Владимир Анцупов. Нас абри аӡбахәгьы ақырҭцәагьы ибзианы ирдыруан, ара рхгьы аадырԥшит аибашьраан, абри агруппа даараӡа ибзиан, иӷәӷәаны еиҿыркааз аӡәк ҳәа аибашьра агәҭа раԥхьа игылаӡаз роуп. Аҩныҟа ҳцон аҽны, Азамаҭ Амиџьбеи сареи, Маҷарка ацҳа ҳақәсын, аподиом ахьыҟоу, уажә уа авоенкомат ыҟоуп, усҟан ГАИ ыҟан. Абра амашьынақәа абас еивагылан иаауеит, ҳаргьы астәи ҳхалоит, иауҳашьҭып наҟ ҳҳәан, арыӷьарахь ҳаҽнаҳкылеит. Ас иҟоу ҳбап ҳҳәан, ирацәашәа иаауеит амашьынақәа, ҳгәамԥхеит, ара аформа зҭоу зшәу дҭатәоуп, абџьар зку дҭатәоуп. Ҳаанкылан, иҟалазеи ҳәа амашьына ҳҭыҵын ҳаԥшуеит. Ус ҳашгылаз гәыр-гәыр-гәыр ҳәа атехника абжьы гоит. Иаауеит АБМП-қәа еишьҭагыла. Ацыра, по-моему, вот. Абарҭ ашыр-шыр-шыр дырган илаҳаҩст. Нас шьҭа еилкаан иҟалаз шыҟалаз. Восточный фронт иҟаз ажәыларақәа иахьыҟаз, значит, вылазкақәа ахьыҟаз, зехьынџьара ҳхы алаҳархәуан, зехьынџьара ҳнеиуан, Ануа рхоума, Лаб роума, Тамшь иара ахаҭа, раԥхьа иҳамаз партизанская война, значит, ҳабџьар маҷын, ҳхаҭа ҳмаҷын, нас ҳҽеидаҳкылт, абџьар ҳаут, атрофеи ҳгеит, позиционный бойқәа аныҟала, исгәалашәоит иахьеиԥш, аминомиот ҟаиҵеит Аслан Занҭариа, Тамшь, Чаарқыҭ илаҳган, ишгәаҳҭоз ахысшьа как раз иԥжәан, иаргьы амашәыр изнауеит. Ас убри нахыс оборонақәа ҳкит. Иаразнак абџьар наудыркны, даараӡа иуадаҩуп иара ахаҭа ахымҩаԥгарагьы. Агвардиа, аԥсуа гвардиаҿы служит ҟарҵон Гырџьынба Ҭенгиз, Кара Осман-оглы Руслан, Абыхәба Ҭамаз, или Дима, то есть Дима. Дима, абарҭ аҷкәынцәа абџьар рыман абрантәи инеиуеит ҳа ҳганахьы Кәыдры ирсны. Нас уа изцыз егьиз аҷкәынцәа, абри абасоуп ҳтәқәа ахьыҟоу, аҷкәынцәа ахьыҟоу ҳрылалоит ҳәа, нас абасоуп нас ишеиҿаҳкааз, ишрацәахаз, агруппа шыҟалаз. Зегьы иреиҵбу, қәрала иреиҵбыз дҳаман Алмас Амиџьба. Папагә ҳәа иаҳҳәон, 15 шықәса ихыҵуан. Иаб иԥа заҵәыз изымуаз ыҟан, инеиуан, аха шәаанҿас, имыцхәы ҳәа аӡәгьы длымаӡам, хҩык лымазаргьы, ԥшьҩык лымазаргьы леилтәуп, имыцхәы ҳәа аӡәгьы длымаӡам. Иҟан уи изы ацәажәарақәа, аха инкылаӡомызт. Инаҟаҳҵа абџьар анҳау, нас ҳаргьы ҳҽанеидаҳкыла ҳанырацәаха, иҟаҳҵеит группа-группала ишаны, группа-группала ишаны, значит, первая рота, вторая рота, третья рота ҳәа абас. Уаҩы дыршаҭомызт, рхымҩаԥгашьа иаҳнарбеит аибашьра ашьҭахь, нас еибаҳдыруаз, аинформациа еибаҳамаз уамак џьара рациала аӡәк имҳәозаргьы, иуазар арахь иҟаз, уахь иҟази, уамак информациала ас иаразнак ҳазеибадырӡомызт, ателефонқәа аамызт уажә еиԥш. Аибашьра ашьҭахь иаҳнарбеит рхымҩаԥгашьа, ауаа рызнеишьа, насгьы арҭ еибашьцәаӡамызт, ас ахымҩаԥгашьаҵәҟьа аибашьра, аибашьҩы абџьар зку душьыроуп, аԥҳәыс, ахәыҷы, заҟантә ҳрывсхьаз, ҳақәшәақәахьан ақырҭцәа рхәыҷқәа, ақырҭцәа ранацәа, ақырҭцәа раҳәсақәа, ҳрылагьысӡомызт, усс иҳамаз урҭ аҿы, ҳара нас абџьар зкыз, абри аҿагылара ҟазҵоз урҭ ракәын. Аамҭа ҳаԥсахит ҳәа аҽыԥсыхраҵәҟьа ҳаҳҿам, ҳамԥсахцеит ҳшааз, ҳауп, ҳгәы иҭаз ҭоуп. Аибашьра ианалага, ишыжәдыруа еиԥш, иқәҵара ихҵәар акәхеит Тамшьаа, ихҵәар акәхеит Кындӷаа, Аӡҩыбжьаа, Чаарқыҭаа, абарҭ зегьы-зегьы рыҳәсақәа, рхәыҷқәа Џьгьарда акәын, Џьгьарда акәын, значит, иҳамаз, ирымаз анхарҭа, анҵырҭа, ацәарҭа, агыларҭа зҳәаз еиԥш. Абарҭ зегьы ныҟәаҳгон аибашьраан, аибашьра нҵәаанӡа, аибашьра иналаганы. Асы ӷәӷәаӡаны ишьҭоуп. Асы уит, асмена ахь даасышьҭит. Асмена аҟынтәи даасышьҭит, ҳхәы анигарц, Џьынџьалиа аҷкәынак дҳаман, нас амашьына иақәтәаз. Амҩан дшаауаз убриаҟара сыуан, Аҭара аахыҵны иаауан, рырахәқәа рыман, нас ирыжәлеит, еиқәырцеит. Амҩаны дшааиуаз имбаӡакәа, нас иааицоз ажәқәа дрыст. Сара иҭыӡшәахеит, иҟоуҵои, уааироуп рҳәан снеит, ҳиацәажәоит изтәыз, аибашьра еилгар, иҳаԥшаауеит ажәқәа, ацымхәра уаҳҭоит, уаангыл ҳәа. Ари акәац шәыжәга ус акәзар, иҳәан, Как раз иаҳҭахызгьы уи акәын, афатә, изхысҳәаауа, нас абри афатә маҷын, ажәлар рацәан, ажәлар ҳрылалан, ирылалан ирымхтәын. Џьгьарда инхо, нас иҟаз Џьгьарда аибашьра ианалага ицаз дыҟоуп, инкылаз, зегь гәык-ԥсыкала афронт азын аус руан, афронт амаҵ руан, сыҩны иугозар, 27-к ауаа ыҟан. Абас аидгылара ҟаҳҵеит, абас ҳаихаҵгылеит, убри азыҳәаноуп изыҟалаз аиааирагьы. Егьирахь аибашьҩы ихәы аниоу, ибџьар аниоу, ипатрон аниоу, иҭыԥ анидыр, итәы ҟаиҵароуп. Ара дзышьҭыз ажәлар зегьы иқәгәыӷуеит, анацәа иқәгәыӷуеит, абацәа иқәгәыӷуеит. Иахәҭоу шахәҭоз ҟарҵеит, уи азыҳәаноуп изыҟалаз иара аиааирагьы. Ус агәаанагара сымоуп. Сгәы иҭаз, исҭахыз аиааира, абарҭ ҳара иааины абри Аԥсны аԥсуа ишитәу аԥшәыма дынхарц. Егьыҟалеит иара ахаҭа. Аибашьра, перемириа анаҵыхәтәантәи. Астәи ироуит уахьтәи аганахь асы еибашьыз амедал, еибашьыз анаграда, еибашьыз аорден, еибашьыз афырхаҵара. Аҷкәынцәа ҳхы ааидаҳкылан, ҳаицәажәеит, ираҳҭоит амедал иҭахаз, насгьы ахәыҷқәа иҳацу. Егьирахь амедал азыҳәан еибашьыз дыҟаӡам, асписок азыҳәангьы аӡәгьы ҳмеибашьӡеит. Гәык-ԥсыкала ҳаҿымзи абри? Аибашьра ашьҭахь асписок анаҭахха, ани аҭахха, ари аҭахха. Абарҭ зегьы анцәырҵ, убысҟаноуп иара апроблемақәагьы аныҟала, убысҟаноуп иара аҭыӡшәақәагьы аныҟала. Ҳгәы иҭаз, ҳхы иҭаз акызаҵәык ҟалеит, убри аныҟала, убра ҳҽынаҳкылар акәын. Аизара ҟалеит, авыборқәа ҟалеит, аиашьа аиашьа меицәажәо, агәылеи агәылеи меицәажәо, иаҳбаз амал ҳаахнахын, аҩыза ахымҩаԥгашьа маҷк иҽеим. Иара ахаҭа ус иугозар, унхартә иҟоуп, унҵыртә иҟоуп. Ахымҩаԥгара аҭахуп, ахымҩаԥгара аныҟалалак, аиҳабы еиҵбы пату иақәҵаны, абри деибашьит, абааԥсы, иџьабаа рацәоуп, иахьа абасоуп, абри иџьабаалоуп, аҭынчра злаҟоу ҳәа, ақырҭцәа анаҟаз, иаҳҳәон нас, ақырҭцәа иркит иҩнқәа ҳәа. Абыржәы са дысҩызоуп, ҳагьеицырхәит, Дима Џьардала, хҩык ахшара имоуп, дхәуп, избжак имаӡам. Ихәыҷқәа аҵара иҭоуп ауниверситет аҟны. Ауаҭах ахәшәаны иҩны иҵоуп. Имазар акәӡами уаҭахк ихәыҷқәа злеибаша, иара ахаҭа ыҟаӡами? Ну, абас иҟоу, уанахәаԥшлак, абас иҵегь амелочқәа анцәыругалак, абарҭ анеиҿурԥшлак, ас, изыҟами асправедливость, изыҟами аиаша, изыҟами ҳәа, ас, зиҳәартә дыҟоуп, згәы былуа ауаҩытәыҩса. Егьирахь апенсиа ыҟоуп, ахәшә ыҟоуп, аҳәынҭқарра ҳацхраауеит. Ари ахәшә ҳәа есымшагьы уаҩы иҩнашә узкылаӡом, ҳнапы еибгоуп, ҳнапы еибгоуп, ҳшьапы еибгоуп, напы змам дыҟоуп, ашьапы змам дыҟоуп, измаҳауа дыҟоуп. Арыцҳарақәа даараӡа иӷәӷәаны изхызгақәаз ыҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ракәзар, ақырҭуа-аԥсуа конфликт зхылҿиааз иахьа уажәраанӡагьы иҭырҵаауеит, ҳаӷацәа ирҭахыз аԥсуа дгьыл аԥсуаа рыда шакәу еилкаазаргьы. Аполковник ԥхьатәи ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валикәа Ԥачлиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҭҵаара иҽазикит Владислав Григори-иԥа Арӡынба идҵала. Аҭҵаарақәа ирылҵшәахеит ақырҭуа-аԥсуа еибашьра ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат имоуп ихатә гәаанагара, ақырҭцәа аибашьра иазыҟаҵамызт, изаацәаны ажәылара иалагеит ҳәа. Шәырзыӡырҩы аҭоурыхҭҵааҩ игәаанагара шьаҭас иамоу афактқәа. Иара аибашьра шыҟалаз усгьы иаадыруан, аха изырццакит аибашьра ақырҭцәа. Сара сгәаанагароуп исҳәо, ҭоурыхҭҵааҩык иеиԥш. Ақырҭцәа зырццакыз убриоуп, уанӡа иреиҳаӡоу асовет, Верховный Совет ҳәа изышьҭоу аусуратәы, Аԥсназы аус рацәа ҟанаҵеит, иаҿын. Амза 23, 1992 шықәса рзы аилатәара иҟаз, убра раԥхьа зегь раҳа иӷәӷәаз, акрызҵазкуаз аҳәынҭқар, аԥсуа ҳәынҭқарра аҟаҵара ашьапы иқәзыргылоз аус рыдыркылт. Убри аҳәынҭқар, убри 23, иули 23 иҟалаз атәы, уи ҳәаӡамкәа иаанхеит аҳәынҭқарра шыҟалаз. Иаҳҳәо, абираҟ, аҳәынҭқар бираҟ, Аԥсны абираҟ убасҟан ирыдыркылт. Убри аҽноуп аҳәынҭқар дуӡӡа аҳәынҭқарра аныҟаҳҵаз. Раԥхьа иргыланы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра, урысшәа уҳәозар, Республика Абхазиа, усоуп егьшырҳәоз, адокументгьы ус ицеит, Республика Абхазиа ҳәа абас еиԥш ирыдыркылт, абри Республика Абхазиа ҳәа ирҳәоз аҳәынҭқарра ахьӡ, ари шьҭа Урыстәылагь зин амамызт, Қырҭтәылагьы зин амамызт, абри аҳәынҭқарра иҿыцны ишыҟалаз зҳәоз акәын. Убри анрыдыркыла ашьҭахь, нас ирыдыркылт даҽа документк. Уи адокумент иахьӡын «О государственной символике» урысшәала. Нас урысшәала иҩын адокументқәа зегьы. Убри адокумент аҿы иҟан агерби абираҟи. Агимн усҟан еиқәшәаны иҳамаӡамызт азы, арҭ абираҟи агерби еиқәиршәахьан Валери Гамгиа. Афлаг надыргылан, аемблема надыргылан ианыҟала, ари аҿыц ҳәынҭқарра акәхеит. Абри ауп ақырҭцәа зырхага. Абри аҽны иҟалаз зеилымкааз рацәоуп. Аҽны убри афлаг, абираҟ анрыдыркыла, астадион иҭаҳгалон. Абри иҭазгало аҿы хҩык ауаа. Астадион аиҳабыра еиҳадырҵеит Агрба Беслан ҳәа. Уи Владислав Григорьевич ихьчараҿы ааигәара иҟаз аӡә иакәын, алеитенант ҿа дыҷкәынан, убри, егьи иара еиҳаӡоу асовет, Верховный Совет аҿы аус зуаз ауаҩы, Гәынба Валери ҳәа, убри ахԥатәи убра даҭахын, усҟан абни ахьӡ аман. Аԥсуа институт. Убраҟынтә аӡә даҭахуп, абри абираҟ аазгозар ҳәан, сыхьӡ рҳәеит. Убри саргьы салашәан, раԥхьа абираҟ убра иҭаҳгылт. Астадион. Ажәлар гылт. Уа аинҟьара акәым, ахысра иалагеит, атапанча змаз рацәахазаан, иҟазаан, убас еиԥш аусқәа ҟалеит, абыржәеиԥш исгәалашәоит, амилициа хагаханы, аха арахь егьырзыҟаҵом. Владислав Григори-иԥа иаразнакала Ҭырқәтәылаҟа дцеит. Адырҩаҽныҵәҟьа. Уа дахьнеизгьы, абри зегь захәаԥшуаз аԥсуа ҳәынҭқарра ҟалеит ҳәа акәын. Арҭ ақырҭцәа иаразнакала зегьы ҳара ҳаиҳа. Уи ҳаргьы еилаҳкааит, иҟалаз зегьы еилаҳкааит, аха ҳара ҳаиҳа деилыркааит. Абыржәы абри адунеи зегьы иалаҵәаанӡа аҭыԥ иқәҳҵароуп ҳәа, абас еиԥш идәықәлеит, рҽазыҟамҵакәа, абри абџьар убра иҟарҵаҵәҟьаз, нас сара ари ҭысҵаауан. Ташкентская договорённость ҳәа иҟан, убри азакәан ала абџьарқәа рымырхуан, архәҭақәа гыламзи, Қырҭтәыла 240 танк рымырхит, егьи абри атанкқәа рымхны Аԥсны иақәлараны иаҿын, аха уи аха аус, нас аибашьра ицо иҵегь иҽазыҟаиҵон. Абри иццакны абас еиԥш аибашьра 14-тәи август 14 аибашьра изалагаз. Нас даҽакгьы уамак иҳәам, убра аибашьра иналагоз иҟалаз апланс ирыман дара убас, ақырҭцәа. Аешелон иақәыртәаны, ихыҵны абас иаараны иҟан. Аҭыԥқәа абри иаҳа иӷәӷәоу Кәыдры ааигәара џьара идыргыларан иҟан, егьи ацҳақәа ахьыҟаз астратегиа ҵакы змаз, егьи нас Гәылрыԥшь, нас Аҟәа авокзалаҿ уахынла аешелон аауеит уахынла. Ешыра идыргыларан иҟан, Афон идыргыларан иҟан, Гәдоуҭа авокзалаҿ, нас Бзыԥҭа, егьи абас еиԥш, лахьынӡа абас еиԥш, абри иақәҵаз рызегьы шьыжьымҭан ҳанааԥшуа дара равтоматқәа кны иаҳҿагылан. Аха ҳара разҟык ҳаман. Амҩа иқәланы ишааиуаз Жәыргьыҭ ааигәара, убра ӡык ыҟоуп, Ингири иахьӡуп. Ингиритәи ацҳа, ацҳа уи хәыҷуп, анс Ингәыр еиԥш идуӡӡам. Амни ԥыржәеит. Џьоукы ус рҳәон, аурысқәа иҟарҵеит, џьоукы аԥсуаа иҟарҵеит, егьи ҳәа, аиеи, абри даара иҭысҵаауан сара. Иԥызжәаз Гамсахурдиатәқәа роуп. Ҵакыс иамаз Гамсахурдиатәқәа азаложникцәа ҳәа џьоукы рган, абрахь иҵәахны ирыман. Убарҭ аар дарықәнагон ҳәа иацәшәан иԥыржәеит. Атехника дын ирымаз зегьы убра иаанагылт, абанҭ рызегь иақәырхит. Абырзенқәа ақәырхит, дырақәҵеит. Абарҭ убра идыргылан, нас ани ацҳа ыҟамзи, ашьаҟала нас иахымҩасуаз амашьына, ацҳа ыҟамзи, ани ацҳа иқәсны, нас аколоннала иаауаз убас идәықәуп. Даргьы уамашәа аума рыхьит уа. Иара Шеварднаӡе аҵыхәтәанӡа изеилыргомызт иԥыржәаз ацҳа иарбан, идгәыригәа, идгьыригәа. Аиашазы, ҳаиҿцәажәаран аҭоурыхҭҵааҩ дызлацәажәоз иааигаз аҿырԥштәқәа удырхәыцуеит. Убри аан иазгәаҭатәуп ҳԥеиԥш аргылараан урҭ адыррақәа шԥышәа бзиоу. Ирымҳәои, зҭоурых здыруа иԥеиԥш имоуп ҳәа. Нанҳәа 15-тә гәаԥхарала еибашьуаз рымшуп. Ари арыцхә Аԥсны азгәаҭара ҳалагеижьҭеи шықәсқәак роуп иҵуа. Нхыҵ Кавказынтәи, Урыстәылантәи уҳәа аветеранцәа Аԥсныҟа нанҳәа 14 рзы иааит, ирываршьаз рҩызцәа ҳаҭырла иргәаладыршәарц. Гәдоуҭа игылоу Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра ахатә гәаԥхарала иалахәыз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәеит. Иҳәатәума, хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа ирылшаз шмаҷым. Дара иаадырԥшыз ахамеигӡареи афырхаҵареи рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала 12-ҩык Леон иорден ранашьахеит. Афырхаҵаразы аорден ианашьоуп Ӡамбулаҭ Гаӡиев. Ари аҩыза аҳәынҭқарратә хаамҭа ианашьоуп иҭахаз Амиран Парастаев. 24-ҩык аибашьцәа агәымшәаразы амедал ранашьоуп. Урҭ рахьтә ҩыџьа аиааира абара иахьымӡакәа иҭахеит. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз зны 100 инарзынаԥшуа афотосахьақәа цәырган Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Иҭахаз аибашьцәа рхатәы маҭәахәқәеи рышәҵатәи рыбџьари ӡыразгоз аекспозициа еиҿкаан. Убасгьы ҿыцла ицәырган Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев изкны еиҿкааз аинформациатә стенд. Аԥсны афырхаҵа Ҭемурбулаҭ Ахмадов игәалашәаратә баҟа аадыртит Аҟәа араион аҩадатәи Шыра Гәымсҭатәи аӡиас иху ацҳа ахаҿы. Ҭемир Булаҭ дҭахеит 1993 шықәса ииультәи ажәылараан. Иара далан Аԥсныҟа раԥхьа иааз ачечен еибашьцәа ргәыԥ. 1993 шықәса ииультәи ажәылараан абаталион командаҟаҵаҩыс даман. Арратә дҵа шынаигӡоз ахәра ӷәӷәақәа иоуз ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Нанҳәа 16 Меиҟәаԥ иаартын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Адыгатәылантәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз рбаҟа. Иара ықәыргылоуп Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз реидгылеи ауаажәларратә еиҿкаара Адыга Хасеи Черкесиатәи апарламенти раԥшьгарала. Абаҟа иануп иҭахаз 10-ҩык рыхьӡқәа. Иҳәатәуп, Аԥсныҟа еибашьра ҳәа Адыгатәылантәи иааз 200-ҩык рҟынӡа ишыҟаз. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп аӡәы, Леон иорден ранашьоуп 13-ҩык, агәымшәаразы амедал роуит 19-ҩык. Аҭоурых сазааҭгылан ишәгәаласыршәарц сҭахуп, хатә гәаԥхарала аибашьра ҳәа Аԥсныҟа раԥхьаӡатәи агәыԥ Гәдоуҭаҟа ишааз аибашьра аҩбатәи амш азы. Уи агәыԥ напхгара иҭон Сулҭан Сасналиев. Анаҩс, еиқәырццакны Аԥсныҟа иаауа иалагеит Нхыҵ Кавкази Алада Урыстәылеи, иара убас аҳәаанырцәтәи ҳдиаспора рҟынтәи ҳашьцәа. Аӷа иҟынтә зҭоурых дгьыл зыхьчарц азы иааиз дреиуоуп Имдаҭ Агәас. Иара дынхоит Аҟәа, ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа уи сасра деиҭан, шәахәаԥш лынҵамҭа. Иԥышәарччо иаҳԥылаз Имдаҭ Агәас ҳнеира дазыԥшын. Иара иаҳзеиҭеиҳәаша рацәоуп. 70 шықәса зхыҵуа ауаҩы иԥсҭазаара хҭысла ибеиоуп. Ҳаиҿцәажәара хацҳаркит Имдаҭ иҭаацәа рҭоурых ала. 1964 шықәса азы урҭ Ҭырқәтәылаҟа амҳаџьырра иагеит. Уи нахыс уаҟоуп рыԥсҭазаара ахьымҩаԥысуаз. Имдаҭгьы Ҭырқәтәылоуп дахьиз. Иан Аԥлиаа дреиуан, игәцара лкуан аҩны ԥсышәала ицәажәаларц. Убас ала, Имдаҭ иҭаацәа атәым дгьыл аҟны ишынхозгьы рхатәы бызшәа бзиан ирдыруан. Ҳқыҭаҿы ҳаизҳаит, ашколаҿы ҳанцоз, аԥсышәа дагьҳаздырӡомызт, аҭырқәшәа ҳаздырӡомызт, аԥсышәа сҭаацәараан исҵеит. Ашколаҿы сышҭаз, аԥсуа ақырҭ ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы ҳҭырқәцәоуп, ҳарҵаҩы. Сара саԥсышәа хьаас заҳаны, схьыздыруаз заҳаны, сара сҭырқәаӡам, саԥсуоуп ҳәа, 10-15 шықәса схыҵаанӡагьы аинтерес шьҭысхны саан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шалагаз заҳаз Имдаҭ гәыҩбара изцәырымҵит, иӡбеит Аԥсныҟа дааны ахақәиҭра зеибашьуаз иашьцәа дрывагыларц. Аибашьра Ҭырқәтәыла адернеқаҿы сшааз исаҳаит. аибашьра шалагаз. Иара усгьы Аԥсны ҳазҿлымҳан ҳаан ҳӡырҩра ҳаҿын, аибашьра шалагазгьы саҳа иасшьымшьаӡеит, иаргьы сазыԥшны саан, иҳақәлоит ҳәа ҳшааз издыруаны саан. Имдаҭ Аԥсныҟа иаара аҭоурых џьоушьартә иҟоуп. Иаԥхьа аԥынгылақәа шцәырҵызгьы, иара ииулак Аԥсныҟа дааит. Аибашьра ансаҳа, зынӡак сагымхакәан саар исҭаххар зааны, иаҳа сыццакит. Аха апаспорт еиқәыршәаны, еиқәыршәытәны, маӡала ачанчо иааҵоу апаспорт аҳәынҭқарратә исзахәаӡомызт, сара акы еиқәыршәачаны иаасҵар исҭаххан, уи сашьҭалеит. Апаспорт ахьсмоу иазкны. Апаспорт сҩызак дҭахеит, абазин ҷкәын акы, Уаџьыҭ ихьӡуп, уи дынҭаха, уи ипаспорт ала сахьа ҭаҵаны, нас амҩа сықәлеит. Трабзонтәык сшаауаз, спаспорт амилициаҿы иӡит, уи апаспорт сымаз. Апаспорт иныӡ, саргьы спаспорт сымҭаӡакәаны, аӷба сшақәтәаз аӷбаҿы, упаспорт ыӡит, ҳазымԥшӡеит рҳәан, аӷбаҿынтәык соурышьҭит. Апаспорт акы шамаз еилыркааит ҳәа сгәы иаанагеит саргьы, еиҭа сыбналеит адәынаҿы апаспорт дара ишрымаз. Ашьҭахьы агентство иҿы иҟан сҩызак дыбжьаланы, уи апаспорт авиза аиҵаразыҳәаны, агентство еицәажәаны иҟан, спаспорт шьҭахьҟа иааит. Ина, еиҭа уи амҩала саари сыркуеит ҳәа спаспортла, картала саарықәлеит. Уа амҩа иаҳа имаҷны иҟоуп, амилициа иаҳа имаҷны иҟоуп, аҩнуҵҟа итәоуп, адәахьы атаможня ыҟазаргьы, атаможнятә даҳжьап, уаантәык ҳаисып ҳәа, картала, Батумала саартны иақәскит. Уи ала мчыла, март жәлар аныҟалоз аибашьра аналага ашьҭахьы, март жәлар аамҭазы ҳаны, аарлаҳәа Аԥсны сышцазгьы асзалакгьы. Абасала, Имдаҭ Аԥсныҟа иаара март мзазы иалыршахеит. Усҟан ҳабџьармчқәа ажәылара иалагахьан. Иара дшаазҵәҟьа Шамил Басаев напхгара зиҭоз абаталион далалоит. Абаталион еиҿкааракәын ҳара Ҭхәын даақәаз ҳаҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаҩызцәа, ҳаиҵбацәа реиҿкаара аганахьала аԥышәара сыманы саан сара уа, еиҿыскаар сҭахын, егьа еиҿаҳкааит. Сара уа Баҳадыр Абаӷба ҳәа даан усҟан, адәынаҿы, герой, Аԥсны герой дҭахеит. Баҳадыр Абаӷба даан, Ҭаифун Арӡынба даан, Муҳаррам ҳәа ҳаҩыза даан, Иусуф Быџьрак даан. Урҭ ҳаицәажәаны, ҳбаталион аиҿкаара шаҭахыз ҳалацәажәаны аиҿкаара аус ҳалагеит. Акомандир имцара, иҟәаҟәа иқәу аиадара ақәҳхраны, аколлектив аҳҵаразыҳәаны ҳалаган, егьаҟаҳҵеит, егьыбзиахеит, ҳдыраҿы ҳалацәажәеит. Иарбан баталиону? Шамил баталион, Басаев баталионаҿы ҳаан усҟан. Имдаҭ Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аҵак ду змаз ииультәи ажәылараан адесант далахәын. Уи адҵа нагӡарааноуп иара ахәрақәа аниоу. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы мчыбжьык дышьҭан, анаҩс иабџьар шьҭыхны аибашьцәа деиҭарывагылеит. Сара март ажәыларазы сааит азыҳәаны, уи аԥхьа иаақәаз аибашьрақәа срылаӡамызт. Март аамышьҭахь иҳамақәаз аибашьра адесант ахыҵраҿы ҳалахәны ҳцеит, июль амза рзыҳәаны адесант салахәын, Шамил баталионаҿы иаақәаз, абаталион ишеибаку Ҭемур Џьанаа инапаҿы ҳаан, Зарандиа илаҟәы, икомандиррала адесант ахыҵрахьы ҳцеит. Ҳцеит. Нас уаантәи аибашьра, амшы амҩа ҳкны ҳаан, аибашьра раԥхьа Аԥсны сахьаԥылаз уаауп. Амшы иаҳкын, амшы ашьҭахьгьы ҳаӡрыԥхьааит, ҳрыцҟьеит, ҳаҵахеит, амҩа ааныжьра ҳакәшеит. Сара уа хҭысгьы соут, ҳаицәыӡны, ҳаҩызцәа ҳаицәыӡын, раԥхьа ашьҭахьҟа аскорость ирацәаны иҳаманы ҳабналеит. Абналара иахьахәҭаз ҳанца ашьҭахьы маҷк ҳҽаанаҳкылар ҳҭаххеит, Ерҳан Ҷалоуа даан иареи сареи. Аԥанагьы ҟаҳамҵааит, ашьа ҳацап шьҭа, иахьынӡаҭаху ихараны ҳааит ҳҳәеит, аха аӡәгьы даҳзанымкылаӡеит. Арратә маҵзура зхызгахьаз Имдаҭ ар ус аҟны аԥышәа иман. Шықәсык иназынаԥшуа дрылахәын Палестинеи Израили реибашьра. Урҭ ахҭысқәа раан иоуз аԥышәа иԥсадгьыл ахьчараан иахьихәаз рацәоуп. Филистини Израили анеибашьуаз аибашьрақәа рҿы ҳагьеибашьит, аҵарагьы ҳҵеит, Филистиноуп аибашьра, партизански аибашьра ахьысҵаз. Филистин арантәгьы. Израиль еибашьуа Филистина ижәдыруеит, Филистин, Палестин ҳәа иҟоуп. Уи Беирут азааигәара акамп, абаталион аштаб рыманы иҟан, рынхарҭа уа акәын, уа ҳанханы, 25-ҩык, Ҭырқәтәылантәи аибашьцәа, ажәлар афашизм иаҿагылоу аибашьцәа ҳаизганы, ҳҽеизганы ҳцаны, уа аҵара ҳҵеит. Имдаҭ инапаҿы ику афотосахьа ииультәи ажәылара алагаанӡа иҟаҵан. Абри акәуп иара иеибашьра аҭоурых атәы зҳәо ҳәа еиқәханы иҟоу. Ари аҭыԥ ҳахьыҟоу Мысра аҭыԥ аҿоуп, уа ҳаизаны адесант ахыҵрахь ҳцон. Адесант ҳдәықәлаанӡа акы афотосахьа иҭыргаз, уа ҳабџьар еиқәыршәаны ҳҽырхәаны, абџьарқәа иҳамақәоу еиҩшаны, иаҳҟәынҵаны ҳанаҟаз, амҩа ҳнықәлоз иҭаҳхыз фотосахьоуп. Аибашьра анеилга, Имдаҭ Аԥсны анхара ҳәа даанкыларц иӡбеит. Иахьазы иара дҭаацәароуп. Иарӷьажәҩеи иареи драаӡоит ргәыӷрақәа зегь здырҳәало 20 шықәса зхыҵуа арԥыс. 20 шықәса зхыҵуа сыҷкәын дыҟоуп, юристны ишкол дҭоуп уигьы. Инал иԥҳауп, сыԥшәма Инал иԥҳауп, даԥсуоуп. Ҳаҷкәын даԥсуаны, аԥсышәа идыруаны дҳааӡар ҳҭаххеит днаҿы, дыбжьымсқәа даҳа аӡәы иоуп иҳалшаз дааӡара. Абасала, Ҭырқәтәыла ииз, уаҟа инхоз, инҵуаз Имдаҭ Агәас Аԥсны даанхарц иӡбеит. Иашьцәа дрывагылан ижәлар рзы аиааира аагара ахьилиршаз, иахьагьы иԥсҭазаараҿы зегь иреиҳау аҵак ду змоу хҭысны иаанхоит. Ажәлар ҳрылагылан ҳахьеибашьыз, уи аҵакы зегь реиҳа идууп. Ҳажәлар ҳрылагылан, ҳрыцын. Иахьааз ҳаан, уи ауп ихадараны иҟоу. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Имдаҭ Агәас ианашьоуп Леон иорден. Зыжәлар рԥеиԥш иазхьаауа изеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп агәабзиареи ашықәс рацәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Аԥсны агәабзиарахьчара аҩаӡара арҳаракра азы акыр зҵазкуа шьаҿақәа ҟаҵоуп. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵан. Ааигәа агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа дызлахәыз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Иара излеиҳәаз ала, амедицинатә гаԥса рзыҟаҵахоит 180 000-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа. Хазы игоу ркатегориақәа ирызку аиқәшаҳаҭра акәзар, Аԥсны апарламент аҿы аратификациа ахысхьеит. Ари акатегориа иаҵанакуа 7000-ҩык аинвалидцәа ашәҟәы рҭагалара иаҿуп. Ҳаҭыр зқәу инвалидра змоу аветеранцәа, нанҳәа мза 25-нӡа доусы шәахьынхо араион ахадарахь шәадҵаала. Убри аан шәнапаҿы ишәымазароуп аҳәаанырцәтәи аурыс паспорти аинвалидра шшәымоу зыршаҳаҭуа документи. Очамчыра рзы ахәыҷбаҳчаҿы ацыргылахоит, еиҭашьақәыргылахоит абжьаратә школ аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ргылара аусурақәа хацнаркхьеит. Ҩышықәса рышьҭахь аусзураны иҟоу ахәыҷбаҳча 150-ҩык ахәыҷқәа аднакылартә иҟалоит. Ҳауааԥсыра ргәабзиара зыхьчо ажәабжь. Ҭҳәибын инхо ауааԥсыра рыҩныҟақәа рахь шьапыла анеира рықәшәом, урҭ уажәшьҭа троллеибусла ацара зылшара роуеит. Алашарбага Ҭҳәибын ахырхарҭала ибжьаҵоуп атроллеибусқәа хәба. 100-ҩык инареиҳаны апассаџьырцәа рзы аҭыԥ амоуп. Арҭ амашьынақәа 18 минуҭ рыбжьаны рымҩа иқәлоит. Хәышықәса раԥхьа амшцәгьақәа иԥхасҭартәыз атроллеибустә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа уажәоуп ианхыркәшаха. Угәы иахәаша ажәабжь. Хара имгакәа, Очамчыра ақалақь аҿы аҿыц анхара азгәарҭоит 64 ҭаацәара. Урыстәылатәи арра мшынтә баӷәаза иаҵанакуаз аҩнеихагылақәа ҩба араион абаланс ахь аиагара иабзоуроуп анхарҭа змамыз ауадақәа рызшара. Очамчыра араион анапхгара аӡбамҭала ауадақәа зауа анхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы арзаҳалқәа алазҵахьаз роуп. Абасала, 64 уада хәыда-ԥсада ауааԥсыра ирызшахоит. Аполитик, ауаажәларратә усзуҩ Зураб Ачба дҳаԥхеижьҭеи 17 шықәса ҵит. Нанҳәа 15 рзы иара иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ауаҩшьра ҟазҵаз ихаҭара иахьа уажәраанӡагьы еилкаам. 50 шықәса ирҭагылаз Зураб Ачба аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҟны илагала дуун. Иара Аԥсны Аконституциа авариантқәа руак авторс даман. Аҵыхәтәантәи ҳашықәсқәа рзы анапхгара азиуан еицу амилаҭқәа реиҿкаара ауаҩы изинқәа рзы Аҟәатәи аҟәша. Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҿы археологцәа хәы змаӡам аҭынхақәа рыԥшааит. Мызкы иназынаԥшуа Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҟны аԥшаарақәа мҩаԥыргоит Урыстәылеи Аԥсни археологцәа. Аџьаз аиха ирылху ацәаҩычагатә маҭәахәқәа, ахаҳәи асаркьеи ирылху аимхәыцқәа, аибашьыгатә маругақәа, ажәакала, хәы змаӡам аҭынхақәа. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы иажәақәа рыла, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҿы аҭҵаарақәа сынтәа ихыркәшахоит, анаҩс ргәы иҭоуп ацәыргақәҵа аиҿкаара, иара убас еизгоу аматериалқәа шьаҭас ироуеит иҭыҵраны иҟоу амонографиа. Иахьынхоз уамак иҳамбаӡакәан ҳаан, уи изхароуп ҳәа ҳгәы иаанаго, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны Тҟәарчал ақалақь уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ ааны, аҭыԥ ааны акәша-мыкәша зегьы адгьылқәа рыбганы, ириашаны аҩнқәа ҟаҵан. Усҟан уи 30-тәи ашықәс азыҳәаны, аколлективизациа аамҭа азыҳәан ашахтақәа аныцәоз, шамаха усҟан уи археологиа уамак аӡәгьы дазымхьаԥшӡеит азыҳәаны, иқәганы иҟаҵан, агәаҩахь ауаа ахьынхаҵәҟьоз иубаӡом, хыхь иҳамԥыхьашәеит, уи сыгәы иаанагоит, иҳамԥыхьашәаз инадҳәаланы иаҳаҩхьоу маҷымкәа иоуп. Баҭал Чежьиа дчемпионуп. Аԥсны, Европа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла атәылақәа рҟынтәи аспортсменцәа дыриааит. Жәларбжьаратәи атурнир ачемпионцәа рира аҟынтәи шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи аславиан тәылақәеи рчемпион ҳәа ахьӡ ҭаԥсахеит аԥсуа боксиор Баҭал Чежьиа, дзеиндаҭоз Узбекистантәи абоксиор Иззат Ибрагимов дииааины. Баҭал Чежьиа дызлахәыз ақәԥара шьақәгылан араundқәа ааба рыла, аха ахԥатәи араунд изықәҵәаз аамҭа цаанӡа иара дзеиндаҭоз абоксиор ҵаҟа дышьҭеиҵоит. Анаҩс Иззат Ибрагимов дгылеит, аха ақәԥара ацҵара илымшеит. Абокс иазкыз ахәылԥазаҿы иара убасгьы аинтерес рзаҵан ахәаԥшцәа егьырҭ ақәԥарақәагьы. Аԥсуа боксиор Игор Адлеиба аринг аҿы деиндаҭлон Урыстәылатәи абоксиор Вадик Киракосиан. Абраҟагьы аиааира игоит Игор Адлеиба. Атурнир иахәаԥшырц иааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор, анкьа ари аспорт хкы иазҟазаз Алеко Гәарамиа. Атурнир еиҿыркааит Аԥснытәи профессионалтә абокс азы афедерациеи Урыстәыла Аладатәи, Аҩадатәи Кавказтәи аокругқәеи профессионалтә абокс азы рфедерациеи. Дениза Гергиаԥҳа, ҷыдала алкаақәа рзы. Абасала, жәабжь бзиала ҳамчыбжь хыркәшахеит. Аиааирақәа шәзеиӷьаҳшьоит, иааиуа амчыбжь азы ҳаиқәшәоит. Абзиараз.